Дойду правительство тен санга состава бигергенне. Ильдар Ханайсен Николай бүгін әбән бұтан тайылығығар үләләді. Завозит түйе болын, қачы түйе болын, тұхамы ұстықыл ұстықы. Олды болар, жон әрге ханатын түйер бәкке үшеді күрегі олдыр олдырын үрдім көттім. Бағына рынагар үйтас түйе бар, есіңі тақайдағай бұтығынан Екатерина Мосова материалылар. Чөчеге кені олығы, баққа түйе маға қалып, тонны 500 грамма, түбе 5 бұрын дақылы Китайга, Японияга, Согуру, Кореяга, Онна, Америка, Холбухта, Штаттарга, Таргамы, Санга, Коронавирус, Сыстыга, Нагыры, Тугынан, Бюнгел, Дзипы, Цигили, Капсияга. Россия правительство Тенсанга председателя Уркута Федеральной налог службы Тенсалаячи Михаил Мишустин правительство Санга составын белгенлерді. Олтуынан Елизавета Васильева сыжили кепсе Лиза Утекенен министрдер кабинеттерге тоғылары болды. Алексей Утекенен мен білген дойду брабытылыстыбатын Санга составыны сас сағынан белгенлерігі. Уроку брабыталысты президентіле он солбуя ачылаға, Антон Белеген Михаил Мишустины тоғыз кейі солбуяға. Ол күрдік обастықы вице-премьерінен Андрей Белоусовананна, кене бу иніне президент көмілі хөчінен үлелері. Ол онығар уроку обастықы вице-премьердер Антон Силуанов, Константин Чуйченко, Максим Акимов, Ольга Голодец, Алексей Гордеев, Дмитрий Козак, Виталий Мутко бу үрдік дуғынастан бос қолондылар. Келлерден Силуанов, Чуйченко атын дуғынасқа қалылар. Салалта саңа составыгар Дмитрий Григоренко кәлі. Григоренко әрде Мишустины нолуқ сұлыс патығар сол бұйыра. Онтон Юрий Трутнев вице-премьер местедегер қалылы кене білер бет күрдік ұғыкеліңе президент болым очала бірісті бейтелі. Маңтене Юрий Борисов, Татьяна Голикова мед ұғына старыттан улар ибатлар. Онтон Виктория Брамченко, Алексей Аверчук, Марат Хуснуллин, Дмитрий Чернышенко саңа ананнылар. Аны местелергер халбыт министрдері аттатылығым, кенлеристергер промышленности она атырген министрі Денис Мантуров, транспорт Евгений Дитрих, Үп Антон Силуанов, Тутуну она коммунальный қағайстыбаны салайыр, Владимир Якушев, экология Дмитрий Кабылкин, Тасджела Сергей Лавров, оборона Сергей Шойгу, энергетика Александр Новак, Изджела Владимир Колокольцев, Гукелин она Арктика сайдытын министрі Александр Козлов, тұқағайстыбата Дмитрий Патрушев, она Иксала Бұғымайгы салатын салайыр, Евгений Салгы саң кәлбеттері білейінер еғам дұрубия Қарыстабылын Михаил Мурашқа салайыға, культураны Ольга Любимова, үйрағарины Сергей Кравцов, спорту Олег Матыцын, экономика сайдытын Максим Решетников, себе ғеонна сыппара сайдытын Максут Шадаев, науканы Валерий Фальков, үләне Антон Катиков сүріндір болуқтыра. Онтон кемнях урайдылары Сергей Чебатарев Котуу Кавказ жылатын салайыра білеген ол министерствоны суық оңардылар. Бедімстіп өлетін экономика сайдытын министерствоты гар бердилер. Онтон юрағыры министрі Ольга Васильева, наука Михаил Катюков, спорт Павел Колобков, экономика сайдыта Максим Орешкин, нұрубе қарыстабылын министрі Вероника Скворцова, итіне Сергей Улеуны социальный көміскел Максим Топилин, культура Владимир Мединский, Сибяйс Константин Носков, юстиция Александр Коновалов, пробыталы Ваттан бардылар. Саңа бравытылыстыва бұтса става айты күрдік. Алексей Тылы әйе хаберебін. Лиза Мақтанабын. Джекерген тұхынан толыру информацияны көрдері бір кәлім системен әрер тұхынан әтіні үлтімен жүкітаттары келдерілдер. Бұ системенің Джекерген қандық көміға тіксерін ол көмі түхі болуқтағын. Етенне көрілдер көміні ұларға туқ документ ерденерін бүйіс бүтінні білген сөп. Маңның әтіні депутат Леонид Ласова келдерді, онына саңа төрәбет оғағы көрілдер анал су кемпілегін тұпсаран әлбәтін берерін адатын әтті. Санатар болуға дойды президенті Владимир Путин тұхайын әтетін тұла бүгін үлтімен сәбетін мұныға болды. Бүгін Ильдар Ханайсен Николай Фебен бұтанта национальный ұлығығар сұрытта жарғала бөлігер тиен же от коммунальный қағайыстыватын көметінен бұлырын тұтылы бұтқошы олына үйлетін күтті білісті. Оның сәрге аға бағалық сақырыр ортос қолытын үйеріне әтшілерін үліхеттерін күтті көрісті, тұтылы тұрар саңыз қолы балығын етін білісті. Маны сәрге Ильдар Хан тұл бәтерен ағуан сәтті хаста Мария Миронова жетігер ұлдыттан күйе әтті 15 сылы үмітінен ағырдаләді. Салғы аға бағалық ұлу 8-30 сылғы дері сасаралын экономическай сайдытын торым нұрмыңяғын ұтта, оны бір сүрін местені тұғы қайыстыпытын сайдыт
тевена бытан тайга блиген саха сюхутун тюрдун тюрд брыгена манна мунюстантура ол терилте это хан хотон ин блирин кирен улете тун белдана хайденерер келник келер халларга дош убакан көмөн уллахтарына механа бар бу чахчы бу хака сюхутун хайнарарга элбетерге бир унтул ван төхүкүч убакта бу эвени бытан тайгуга. Кәнігі сылларға ұлысыл ғыттарын белгі төмәр бар базалары үйір, саңа-саңалатшыларға сөпті ақсуылы ұян берер, үлі күске бары тұрар. Бүгіндергі түгі қайсының управлениеттін, Қарбалан әлігер селігер отығыр бар сыл ғыттарға базаларға сылжан үліні қамнағы тоқ қылғалар балырын бәлістілер. Сүгі кайбатаған сүбе кайыр үйәхе білулуғығар сылғығыттарға бар қығығалар опсай сүбенен тұруарсар, бұхарар, бәйбе ағымыны сүйер сыллағы ассоциация терілейдігер үлелерін қарбалағын елегіттен сағалатылар. Сайын болла дағаны, әхер қақтан тағысты дағаны май ұйттан бұ ғаңа төрі әбіт қолуыну сылғыныңын сүйірті бәлтеті олос әлбәк. Сылғыннан жарықтан аркейі бұ қығыннар сайынлары ол хатын. Қарбала сірігер отығар негілек үккеттігер 10 сылғы базады бар. Олар ақтыр жекергенінен тұңғыла қабетін өтіқ ден сірігер базы тереміттері сүрбетші сыл болла. Тұтұстығынан тұта бұд білесі астарына. Бұл жаға сүйер, атығыр, орта атығыр, бір атығыр, деп құлды тұта бұд. Білері тағаран, әмтен бәбіт, әмтен тұтұт. Улар автартан салғы яннан әдер сылғыт Альберт Василев базы тұғар кәлі бейт. Кене ме бейді туараттан көмәті суық олырыр, же баңы қарас тұттан тұп тап күрдіг олырыр. Сылғылара яғырын сөбілер болан білеген күйет менелер атта. Оныңыздыл барлыр. Отыр, икке оныңыз. Бейра яғынықта, бейра артын болықта. Гараңы кәне базаға кейсер кейтті. Сөй болады. Тұяғы жөндәттен үлірелі өттәттіп бұл. Бұл батырынан ең жақтанар болықты, бұл кейін жөнің қағында тұрды әтсіпеттірді. Өте үйт механизм күлдік, мен механизм күлі өттіндәді. Өттігір стабильный механизм бар болағаны деп бұл ғылғытты бұлды. Толқуынан табылар жоңған әхілектін ойтшы дайлар долар суатабай себәстері, уаттара бәлдейтер күйіқтілен күтті бар. Қағайысты балақтар білеген аны сөпті ағыраңы күттанлар күрелерін қағаларын бөғір көтер, тұттар техникаларын саңардар, бағасан алақтар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәхә білі. Әті күрді қайсы олар күстікті бүгінен олар олар маны қаббүкінгі бағына ерінагар үйт асы түхі бары. Сыныта қайдағы Екатерина Мосова олықта ағасы өл қамағатың әрге әсерігер сылжан тұғыласты. Субыт елден келбейт амтаннақ үрін ағы суаттан, үшуаттан, сағылан, бәриен Татьяна Даниловна қарысар сәдаттан әргейен олырыр. Бірігін ұнақ сүйі аңя төрі үйлік болан бұсырыға чешігі ере ехеттерге күтін ұйпыттар. Сүмпет оғы сұпа көпкі кәнді, 300 түрден ағыз үштікі. Чешігі ген олығы, баққа тұға маға қалқты оның 500 грамма, сүмпе 5 бұрғырында қалет Жа онлық үрін әске тіксен жекузгай кіржағы солықтағы Любов Соловьева қойу көрчақ үтіер болым ген үйерер. Неделя бірде кәлебін. Сметаны лавын. Сенаты қайда дегені? По-разному болады. Иногда скидкай оңыр олдыр. Әмәксіңе. Ежегей келеті 2 мүхек, 5-ен, 3 мүхек, литран ара суыраты ортатынан 6-10-5 олковайғы ұлағын, йогурт, кранан ұрақан. Сөйгей келеті ағыз мүхектен өрі тақсар. Арыны, атыл әвін мантан күрік. Үйтел ашығын, несіне үйті, тоңыр, бейін тоңыр олдар де. Білгін қуаракқа мұңытан 2 түгілден үрін ағы ағылалар. Илін әңәр бір бөдің кооператива түрдің ұстуға йогурт, сүрбе әйт суарат, етені сүрбек тейлі ұлғыт жәнкер арғыны бүгін атыға тағарды. Пақатты үйт ағаяқ, олығын бұл бәбіт фирмінде мағымыз қарар тағы аспыды. Сайыңыға, оны қығыңыға ден сығына кетер олар ер. Оны қолылы қығыңыға бейділар бұдан тұтынан тұрар түрді үйт атшағатын. Сотору ұлаңы күндер үйінен сұйы байы үрін әс әбілігі маныға тұғай сұтын министерсіватын суғал отчетінан республикаға 200 бейін тантақса ұнақ нерейденнем. Бұйылғы сылғы үрін үлгені соғыт өпкалағын тұрылма, ауын түгінші туындаға тәңнехер. Екесірейна Мосова, Павел Пахомов, Чекускай.
Кытайга саңа вирустарға мытын истеби болықтақыт, бүгін коронавирусы аны Америка қолбуқта аштаттыргар бұлылар. Бүніне Соғыру Кореяға, Тайланы, оны Японияға бары білдері саңа вирустығынан Роспотребнадзор Сағасырына управленетін эпидемияның кәтер отделы начальник сұлбиятшы Валентина Григорьева кәпсеға. Валентина Ивановна, үтекеңнен? Үтекеңнен. Жабу, саңа вирус сағасырыгар кәлер құтталы түгі бары? Это бригинанды дугарас точкалар габартер граница агас джон келер бараран хальба холыгин любой ерылы гигерсаңырылар келер кутталары круг бар манойден бу вопроганан директанар ведомстволар бары сүрүн салдары сороптар деген ыры келбетинде хин нигеленя кеңик тарганарын бапсу болар билген жугуске көрөт аэропорт дугары стасты дүттен келер авиарейстерге санитарный карантинный контроль күйрдүлөн турар ал курдук пассажирдер экипаж членнери бары термометрияны агалар анкета Тахтар, он температура лахки вар была на сухал лак скоро янгар инфекционный стационар гахиллер. Антон, был вирус, собственно, а ты вирус от Антуру зла? Был вирус, блин, ученый, да, брать тут тенюр, а там корай деллар. Антон, а там коронавирус, таркурдук симбир салгын, на тарганар диллер. Манитенье кейттен кейе хаме бериллер, а то сабала амбытнен источнигнен кыллар болуқтара диллер. Антон, аптекаға қолауыра білеген атыланар бұл вирус ұтары әмп барды? Именно бұл ғана коронавирус ұтары противовирусный препарат бар дейін. Пока соқ білеген орвега, грипка, пневмонияны ұтары тұттылар бары противовирусный антибактериальный препараттар тұттылалар. Маны білден тұры біраз ұрғақ состоянетін қайдақ клиникалағын көрін тұрын аныр, олығын бұл күтші дебікке біраз күрдіруі надалақ. Антон, бұл Холоврата зайдиларга бу чолан бу холоврата иланга сугуру кериага барар хенде жонга тугу биз субилити гити. Бастатан туран барыхта дойду тархан гарылар баларын биле ханада. Манитинга аяннер кем гитигар бу дойдуларга хаджар кемнер гитигар. Тахакаларынан иле гити часа тык сууну муну кутуна яхата масканнан сапты эмие тухалыр. Жон нахал бахтык мустар серегер олихегер зоопаркаларга эти кыллары морепродуктлары көтөрдөр атыылыр рынокторго фермаларга силердиктен эмие туттуну ханада. Манитинга аттан билден турар ахыр аскыт булгучу барыта буспут болукта эгер угут бутилированная бетер оргуйбут болукта. Онтон. Валентина Ивановна, бия келен үстап күтер мактанабын. Билген реклама ол кенттен мандык сонун аракепсияк бит. Аммалы хугараллара бесте халдикан кайсканнан айынан херскане ден уматыгы темит массына сахалланна. Ортак эндер кашкадынлар, алат кашкадынгынан бидин көзөктү төгө калбытын системе ортотунан бар бидин өтөкүнө. Чурапчытага кийин балыгага сухал көмөс луспатыгар Оос партийный школатын итилячилере истер ылжан кийдилер сүйрү токтон болбута чопчу билделик. Бирокехе бехе реанимация килбите ырхан турукта аны аразу бехи кораттары кытта дезинфекционный дарыгытта телемедицинская консультация иттилет. Быйыл Жокускайга тогугун жыйга газ оборудованиетин техническая диагностиката үтүлдүга. Бұлың жүрмістекені бар болып көрді. Бараларын өкелеттерінің сөздерімен аңғартып бұрды. Усалдан ұлығын қоран әхілегінді түк кірдіғы әсәрі бетір әнәп Петр Васильев бұрсы түк айсы ұтасай дейтігір 6-10 сыл әңкелі соқ үлі әләбет үтелақ. Құп бұлақ, екенлеттілікті, мәнлеттілікті, бей немістілі көйті бүттем. Берин салгыбын. Бөлүн аммалы хугараллара бестегел дикан кайсканнан айнан иерскане ден уматыгы темит масына сахалланна. Техника сыры сатан таксыбакка прицебе масынаттан арахсан солттан калтырен эргибит. Быгылан бул бусиргер тута гибидеди инспектордара амматага экология кетебилин инспекциятын үлөттери тийбиттер. Билген 4-1 кубометр уматыкта систерна тобогон сөкүлдөр мантан айылгага төгө корумуна таксыбытын ааган сооттан көрөктөрө онтон быгыланга кимде эшейбеде. Канеде масына системада 4-1 кубта колору ол керосинна ақыспит. Онна атам үлгінген аткашқы болу тұрар. Қорықта көрінді аткашқы дұрлар. Ал аткашқы түрінгінен бірдейін көзеппіл түхе қалбытын системада ортопынан бар бірдейін өрдіқтіне. Только ол литритмен бірдейін ол аткашқы түрінгінен бағарын.
Кирин, пробовал бы бюджетный метод конверта, я пробовал бы полкадочка тонна, есть офсай, мотоцикл, Эсэбиті бәлті абыйынға болды, артикасоллары тәліттекі тракторы индигил өріскі түсті. Бұғылан үрін қая бүхелігіттен бұға қолуын тоғуын берісті тәйтчі болды. Тәліттті өліхеттері күхінгі суылы оңыран сұрыттақтарына мұз қая ұстанына жолғы трактористер бұғандылар. Бұғыланы істет абый солға сударсыны инспекцията местетігет дейін өріскі техника оғыныға тоқтыбатаған бер Уттан борованы ылдылар. Аналисты мүгінден туханна бұхары оңғылдуға. Онтан бағаға кейі ағыз жасағаны чүріп читағы кейін балығы сухол көмес ұлыспатығар оғы спортивны сколатын етілләсілері істері ғыл жібітін туғынан етнәрі келбет. Әмчеттер оғылыры сайыра консербәттен әбетер курсаттан сүхірбіттерден сабағалан кейі 15 оғыны қатылы ұчасықтаға балығыдығыр ұппыттар. Бүгін аны 6 оғы әбілінне манытенге үс ұлаққан кейі өрейді. Кенлерттен ұлбыт аналистерін түміге чол қайдан әлек, онан туақтан сүхірбіттерін чөпчі әтерді. Бироки ге беге реанимация килбите Гархан турукта он харазу беге кораттар кытта дисконфекционный дергетта телемедицинская консультация итбит эмтеханен полностью кепсепти бит он хасыны не бүгүн күнгө валланы ме күнүш кепсепип бит метун уже средней степени тяжести ден гынылабыттыры он ме здравполнаны беге кораттан брас итте инфекционист именно бу консультативный көмө оңорурга ден ну там балыга МПИТ барта бар, тон контролда полностью тутанлары бутылды. Бүгін Ленскайға үккеті тарабы тоғысан рейсінен жүкізкайға көтен кәлі, біліңгіта ол тұруға мөлтіғ ден дұрубе қырыстауы министерстердігер етінерділер. Санатта қайлера күн Ленскай қораққа ағыз састағы олға 15 үт сабат үйен төбәтін серейін лейтіні тағаны тұрбыттар. Бұ төбәлттенден Республика Селестелер комитеті қолуына жылыны көбітті. Оғының көтер алынан ағалар онына әмтері ұрыскөтін Ленскай жалтата құйынуға. Сақатранс нефтегаз тәрілтәхетнерінен үйіміз сылға жүкізге көрікке бұлан бұғытынан тоғуын деға газ абурудованетін техническе диагностиката ұтылдықта. Оның қаз бірді ғағы туғанатшы өйден тұран біреметігер газ ұлығын ұғын тұрбатын анал экспертінен тәрілтәға бәрбіркелі тектәғ. Ол кәнна ұйылыбыт алғастары тұраттағын әрі салғы өңгені туғанар кілттәғ. Ол үлі ұтылыбат түгенігер туғаннағы үлігеттер ғағы арары толыры бұраптақтар. Татьяна Большева білген газ оғыны матынна да көз-көстенер чай орғытыр. Оттың бұлырын газ үләйттірі оғын тұрбата тұттылар болжоға бүттен Улахан Сәліқтәғден опсы жаға көк түліне олар чорар біттірам. Жауыл кеміне Татьяна ұйатығыр ұл кейрен ұлы олар жоның түметардан туаннақ техническа диагностиканы ұттар бұд. Білген газтары тұқтылы суық келер. Бұлығын диагностиканы бар бұд. Бараларын әкелеттермін, сүлдермін, оңаттыр бұдым. Мейшкалары хорактыларға боланы себеске бүгінен тұрбыттары качуалды. Эй, мейшкалар. Строительный округка бұлырын сүйіс отуттан тақса же лоқтауға маңнық балығыннаға кібіттар бұтам. Сәтті онтан тақса же әрге газ турбаларын оқтырын ларып баққа газтама бұттарам. Мұнаға округ салтыта старысталар кітары бұхатчул әліхен бұл күнгі отут жеға көктілін арқсан тұрар. Сас кіттен хаңалан бұлырын бейіманна управаға актовый залға стрече бұға тәрібіп біт населенің кітті. Онтан ұрыта населенің жылой фондан қамып бұпыт. Блин дағаны бұл февральдан бігі день старостен бар бігі четверг айы, онна ме мұхан нәйленеға бартын тері дейқті ақпет. Нәйленеға білдерер етінлер өліне Саха Транс Нефтегаз тәрілті сыл саңыты ғытыр. Қаз бірді ғағы туғанашы өйден тұран береметігер ғаз оғығын тұрбатын анал тәрілтіға бәрі беркіл тектәғ. Оны жағынай тәрілтірі ғытыр. Салғы ұлыбыт алғасыры туараттақтарын әрі желі ақтыр күйіқ түліні тұтталылар. Ол күлліпат ағына тұстағы үлігеттер ғағыр арар толыру бұраптақтар. Оны ұжы бәді көрін өтсен қылан бұл ғазу бұрудығыне төсі сұрық үлілін сөпті ағын көрін бәді ұжы заключенет ғарыр. Бір ғылттан 5 ғылғын берір максимально. Ол кәнеттен бұлағына бейтерілтөвіт Обязательном порядке тухун ремонтом урон надо.
Газ лейтретелерінен көктілін обору даванеті ордук мас делерге тұттулар болжауыттан аспыт. Бұл сәретер сұрғу тоғуын же олықтағыр тұттар ықтырам. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Саха телевидениетті, Джакускай. Онтын бұйылғаттан Россиядінен бейде сылжарит чита соқ күйілләрі көрігі тұғыламыз саңа барабыла олыққа кірбіті. Бұ олық жақ бір күйілғаттан нүрболу ғығар қайда бұғарыларын Роман Сайынов сал кізірді тұға. Дорогодарын күндік үрәшчілер, нүрболу ғынырдынан бүйін күнінен атыргынан тұғынша ағыз сүйіз 10-із ұт ветеринарының управлениеға ұчыққа тұрар, мантан 300 сүйірбәті нүрбаку орады егер. Жаңырылыққа нүрбаку орады егер тұғыншаның ұт бар. Бұ бағайлар үкшілері қағайын ақтар әрі ветеринарының управлениеға ұчыққа тұрбаттыр. Білігін ұт ішлер кеме болан, қорады егер бәйді ғыджар ұт бопыруға сытытық тұрар жоңға құтталу өскәтелдер. Аны тұран бұ ғылаңқардыққа бұ бәйді ғыджар ұттар тоғуған бұрығанлара қағайын ақчандыр. Оларын бопырос күнбігінгі дәрі сытытық тұрар. Күндік әрешілердің бұты ғынан бізген үрбақ орады бағалыға Александр Геннадьевич Ивановтың көпсісті бұт Александр Геннадьевич өте күнден жаттан бұ бәйді ғыджар ұттар бопыростарадан дөйдуға дағыны бұ үрбақ дағыны республика дағыны ғытытық тұрар бопыростан бұ үрбақ орадқа бізге бұ қалқаны қандық қындық бұтын бұ қарық бұтын бұтын Хуганарит. Вот это вот это жарт нам кихи, это рига это жар был агрессивный, был лаган бихия, кому любили лерте, это бихи жахер бутер, он на уступление это бутер. Хибли ханга ки бито конголор юва ки день яка нам бихи, это тут тут арда был лахпат нахраз приюка дих тахпат, хлаз дига, а ты их тахпат, уйет хан то харон на ити их тахпат. И кихи нам бихи, это хай дахта на улюра брапат хух полан кал. Хеб, это рубин дехен, кихи не хибин дехен. Хеб, он нам был лагана бухоком бихи хачах пакелерде, а на ол приют тен тыл это кабар сой бағай. Бейхот танкар бепет ол приют нюр болу ғартулар болдағаны, бұ нюр батырлар болдағаны хүйбе 3 миллион зазратынады. Ол тағаны 13 миллион содержание та олыттыр бұтна хатықпынады, күмекеді көреде текпынады. Осынан федеральный закон бе хақы херен условия тігер, осынан петті әбет федеральный закон не бейхе білінек бұтынады. Онына еті үфқатчеті ебетін хевестен білген бейе әбіл бәқытті хақатч көрілін тұрын. Бұ үті жағайден нюрба қоратығар ағуан тұхынча көрілін тұр. Бұғылға. Олып бүмін аттық тақпын, олып бүмін ахатық тақпын, олып бүмін отып бей күн тұтуқ тақпын, онын ита ағуан тұхынча хаққу бай тұққа дәтіп бәт. Икі үті мен жағай ем одан. Отып бей әпі мәнна регистрацияның әні сүстенін таққа. Регистрацияламадақ тұхынчаттан басты тұлап батаққа бей жарттамын жанна бейлер бұлақ бұд. Просто бей білінеті көчі есім ұнау ғана асты бей еқа, оны әтейлер кейділер, профилактикан дөте еққан жоны көттөлі лехек қайын ден, оны тұн приют ұтарға, сентризованы ұлысқа бей приют ұтты қайын үрбаға ден, тұвайты қамәл бағыт манна бар, еті Антонов қайын тұры проблема, Малага тұры проблема, барлығат бар проблема. Тұты қайын ден, оны еті өбін қачытын үрінден ұлу ғықытты, оны республиканына тарабатып әді қайын. Александр Геннадьевич, еңіздерге мақтарауын, үлі арсы тегілер бар. Нұрбол ғұнғынындарыттан қылғастық білігіндерді қы бұқұрдық бігі берілер бітін кәтән көрір болың, аны үзгі беріге көрсі өк қадері әтәңгі болың. Ұсалдан ұлығын қора нәхілеген түкіт жағаға сәрі бәтіріне Петр Васильевич Бурсов түрәбіт нәхілегер Тұғы қағайысты бұтын сәдетігер 6-10 жасыл әңкелі соқ үләләбіт үтілің. Тағуғын үхіс сағығар сүйіғын үрдігер сылжар Петр Васильевич Бурцов күннеті бұқұрдық мастырын қалан ұқы тұлларғар сүрін көмілі әйтші. Білген да сәнеті күйі бағам, жет әғығар үләғі қамнасқа көмілі спетағына сатаммад. Петр Васильевич түгінші тағы сүй сүрбе әтті сылаға құроттақ ден, қорын әлеген сергер түрін өскен, ағатын батыға сылжан қыры сағаттан қолқы сүрдігер әрілі біті. Сәрі сұт Құран кемдергер 16 сағаттан сыңға денсірге күсті әқүлі ғалсан, сөйі көрітігер өлетін сағылабыда. Ол сылжан түңінші тоғыз сөздерден 4 сылаққа күхіл армия кәкетігер ұңғырылды бұда. Түңінші тоғыз сөздерден 5 сылаққа Малта станцияға тоғын бір әдерлер ротаға сұлыспалы сылжан күйі үргейін білбіді. Jadi natalat, teman natalat, bi nyerasi ke itu macam, baru nyer. Kui, jauh pun, sering nanti macam.
Саллаатыр ики серии бораган сыттыр болбуттартан карастан аймалан ытахан барбыттыра. Онтан эдердери краныса тахагар Манчжуриянан карбин корака илжен, билене Жапон саллаатырын карбаллаппыттыра. Петр Василевич тыңча 900-тердин сәтте саллаака, дыробайтын тургунан дойдудугар тендебите. Ол келен колхоугар салгы үлелен, лопсая 6-10 сыл нехлегин тытан кахайстыватын сәдгетгар, кылатын киллер бет, коры нехлегин ытыккыр жағаха. Это кибет ухун жолдаа қолуғын кенчәрі чата алтаға 12 сен сүбе бир қоссен. Кенлер тапталлығар ұғыттанан күн бүгінгер дере әтенге болан тиен кәлі. Оларын бетрен бир самы олған бағасаната, жетігер итти ситме кейлейті болар. Онын бұл бағасаната туалан, өсі де ұхындық жолдақтық олар ұрғар бағарабыд. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саға телевизионеті, Усалдан. Манан сонлары түміктейбін, онтан салғы Саға телевизионетігер, күдәріне күрәнден сериалы көрінгі түгер үңірабын. Әтенге болың, көрсеққа дері.